Tabanan né, Gung. Awak ibu ming kai ibu ngundang liak. Kai lagu ming Tabanan doang ibu. Ngundang liak itu bahasa mani pakai dadong. Adi sing? Dadong juga dipicil liak di Tabanan. Teka cang dadi siap. Kik, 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 kik. Tuh, tuh, tuh. Bangka nasi boy, ulet, dadong, reruwet. Kau tahu di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Kan maksudnya itu. Om Awighnam Astu Namah Sidam. Sembah titiang mangkin. Majeng ring Sang Hyang Pramata Rasa. Amalan jangan cuma. Wih, sendiri. Ring Banjar Tanah Pang, Banjar Anyar, Kediri, Tabanan, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Nyangkar, Cok. Cekap. Cara patut, sedih, yo. Engkén to kipak-kipak. Bapak Keputu Mirah alias Wayan Warsa. Kelian adat ring Tanah Pang sampun narsa nangun yadnya bakti ring almarhum Wayan Jabro sampai pukulun Sang Hyang Pitra. Apa tadi kita kurang? Oh, gitu. Mani ya kada gunung. Kita dong rerot mangkin nembe malih pangaturang ayang. Wah. Sing rinjit udah dong. Aduh, jangan nasi katak dan baru. Wah, nasi katak. Nasi kotak itu nasi katak. Nah, jangan dong, dadong hilang. Melipir loh. Apa ya sih? Ayam lalapan ini jam jajan. Baru kan kue barokah, kue jajan. Pokoknya terjamin makanan minuman. Ois. Apa nih? Ya, nih. Malah antosan nak kokoan. Lucu, lucu. Ini mau kecuk karpet nih. Itu mau kecuk. Aing kok gelang. Oh. Jelek banyak. Jorok ada dong nih. Tahu kan apa kok kecom gelang lah yono. Resem lah dong. Adi resem lah dong, ngelah-ngelah dong. Ujang ci repot. Saya kang ini, main tetak bungut dong. Eh, udah deh, bos. Vitamin P, paus. Dato-dato ramah ci ke dadong metengkak ke terang. Kedua jelema sentimen ke dadong. Awang ci dadong kakak dong, bro, ada dane ada tiang kang magending. Oh, dia dadong tua yang penting gaul. Ah, pang pen kok biar tua penampilan boleh kuno tapi gaya hidup pola baru, Tabanan era baru gitu. Hai sayangku, hari ini dadong cantik, cantik bagai bidadari, bidadari uli Prajapati. Eh sayang, dadong sebisa orang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emang lagi manja, lagi ingin dimanja. Berduaan dengan Pak Putu Mirah. Cantik. Cantik, cantik ini. Biar lo, yang penting masih kuat. Hei, hei, hei. Tenang, tenang. Ini bos, bos, yo. Oh, kan bos, yo. Apa bos celana ngena? Celana. Lah, apa tuh? Kelaras tuh. Benang mempelai. Dong, bangun dong. Dong, atur raya dong. Dong. Dong, bangun dulu, dong. Ah. Dong. Dong. Saya bangun. Nyen. Dong, dong. Nyen. Terus saya dadong tadi. Cucun dadong. Do nyulik-nyulik mercon ngan meletus. Dong, bangun dong. Eh, bangun. Atur raya. Mati nanya nah. Dong. Dong, eh, dong. Mati lah dong. Ini hanya nih ya. Ya. Aduh, dadong, dadong, ini aja jangan raya, dan ini mati, dadong. Kujang, jangan dadong, jangan ini dong. Antas, ya mati nih. Majalan, majalan dong. Do ragu-ragu mati. Aduh, mati ragu-ragu. Kelesin, kelesin panganggon bungkung. Bisa bungkung memang. Kok bisa mengkisin? Aduh, masih bang bangké meripik. Aduh, kalung, pedalem, kalung, jemar-jemar. Nyuang. Kejang teka beneng isi. Dan bikin ke cara ini. Geng-geng. Pang sing pocol, Pak Tumirah ngalih dadong atur ngayah ke dini jag mati. Kalau luung dong mau sio mati dini. Geng-geng. Yang dini mati nggak mau kejang gratis. Aduh. Ah, mumpung Patu lega jani Patu. Kang wang ne dadong yang papet dan yang bensin. Sing ada serepeng lungsuran angon. Sing ada sekah serep se Patu. Nah, jadi gini cara. Pang sepala nih dadong ngatur ngayah. Pang sing pocol Patu ngenikin dadong ngatur ngayah dini ke dini dadong yang mati. Mati. Jak lengkap ayah-ayah nih. Pang ten dini nak ngeroras misi calonarang. Ten jadi. Nah, Patu tenang. Ini jadi jak lengkap ipur ini mereka premot tuni lansia ngigel jadi calonarang. Eh, Ratu Ida Dané sareng sami. Sané uning ngeluh kanisti narang jana bisa ngeliak. Calonarang, oh, ya, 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 ya. Oh, gitu. Langsung aja. Ayo, semangat. Ayo, semangat. Semangat dari bangke dong. Yuk, semangat. Yuk. Eh, Ratu Ida Dané. Eh, Ratu Ida Dané. Sané uning anu lo. Ané uning di lo. Apa seluh nyinyu? Anu lo. Anu lo. Anesti. Anesti. Beneran jano. Jalan kono. Loh. Jano celana. Emangné sing mai celana uling tuni. Anu lo jano. Jalan jano. Dija ja kena ké. Nah, dija, dija kena, dija kena. Nah. Di jalané. Di jalané, mari. Lady marginé jalan. Bangké to, ngusul bangké. Bangké ngusul. Jadi bangké bekisit bangké di. Kok ada semut itu? Bangké jejeh dan semut. Bakso Palang jadi mau ketogak. Jadi ketogak. Di pasir deh. Lautan. Hah? Itu kade. Meju. Ah! Udah ada lihat meju. Yé, Ratu Ida Dané sareng sami. Pang sing pocol atau dia main atau orang ayah. Kéwala ka dini jeg bangké ya. Nyén beda wanin bisa ngeliak. Liak sok kajo-kajo. Sekelut-kelut. Wéh, bak-bak bangkén dadong dia jadi. Tumbén, tumbén ada bangké bangun nyelek jit. Kenapa? Dijebok mulai ngejon. Kita lalang. Gianyar. Tenang, besesenawan demi Tabanan, Tabanan nih, Gung. Awak iku ming kai Gung nang liak. Kai ka gumi Tabanan itu, Bang Ibu. Unyang, unyang liak itu bahasa Bang Ibu kita dong. Ada sing? Dadong juga dipicil liak di Tabanan. Pengurus kabupaten liak nih. Bawa Pak Komang di Sanjaya udah dong, gumi dong liak, eh. Ya, nang, kalau nak gumi tenang aja. Ada itu dong. Angkat di ajang pura, dadong kemarin bisa anda mau sekajo, kajo. Nggak tahu banyak. Kena, ada kena keripik, sok gitu malah. Sakit, sok gitu. Nang paling kita dong, nang. Ya udah, paling gitu, dong. Angkal kita buat jiwa percaya kena tua. Nanda kita dong mati kan kali pipo kah hidup hidup dah dong kena apa ini. Dan di malam ni kan dah dong mati. Angkian bunyi ni bu eh. Nawang yang mani bisa mati kali hidup. Mati, sugih, tiban, benak atur. Galan di benang lang, benang kuniang, gitu angon. Tam-tam dadong bang mati, tuang, benang kawan dadong mati, bisa cai mati malonan. Benang kawan nyuh ulung malon, bisa bungsin ulung malonan. Bisa juo malon ulung. Ah, juo. Yang terong nyuh. Juo kan, eh. Ih, sing cini aja ngomong. Tain cicing ah. Yang ngerti sing tain cicing aja ngomong. Oh, sing ngerti lolok cicing ngerti ya. Konen karuan dadong mati malonan. Bisa cai mati malon doang. Angkal hidup mati sugih tiwas mau makejang atau nak ngatur aku jadi manusia tinggal berusaha. Berusaha. Di hidup aku mau pitulung ke kramo ning ketunan. Di hidup aku mau punya ring manusia ring Betara ketunan. Perawartian itu. Hah? Ini ada tuh. Ini ada tuh, enggak ada tuh. Kan, masih so malu, pang kuda kok mikir di Tanah Abang. Tahun yang ping empat atau ping lima meh. Sajan pakat yang pis nak di Tanah Abang. Wah. Oh, ini ngadak nih, angkat pun sih, anu, ada nak ngulin dadong, alih, angkat sih, nak lian, alih. Oh, angkat masih sengak tadi calon bupati, kalah sing kanggo aja dulu. Nah, Ngomong nih. Hah? Ngomong apa liwat? Nah, kan lahan ia dadong kadén ngalih. Ia sai nyatuang iban, dadong kan milu nyatuang ia gitu. Nah, saja kenyataan memang dadong bobok. Saja deh. Lain dadong bobok yang betul yang jadi lakar seneng hidup maprodi becik untuk orang banyak panggilan oleh maning mati ngelah nama yang harum. Gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Tuh, nah. Ya, dong. Nasi cok. Ya, dong. Nasi cok, para leluhur, ada bapa mémé dadong i pekak, karya pitra yadnya jani, manusa yadnya, pangumati antar, lagu mendoakan sang sampun murid aji dumugi polih genah sané becik. Masih kedék dengan ini tujuan utama Pariangan pawongan palemahan jadi kedék lakukan becik jaga pawongan. Aratu Sang Hyang Sangkaning Paranumati, titiang dadong rérot di kalaning Ida dané niki ring Banjar Adat Tanah Abang nangun yadnya, kabaos pitra yadnya, titiang sareng ngrastiti bakti, nunas icang mangda sahananing karma sané jelék duking punika Sang Hyang Pitara sané sampun maurip dumugi kaaksamayang polih genah sané becik. Dumugi sida amoring acija malapan antuk mangku astawané. Dumugi sida kaanugrahan karahayuan ring peti seganané. Sareng sami dados puja sané sutra malapan antuk puja lan mantra titiang Ratu Betara. Andai ku tahu. Mantra kok lagu pop. Lu dong brengsek dong ini lu. Pokoknya mah gending. Pokoknya mah gending, kira mangku kerja hilang mantra. Main mata ya kira mangku. Seken nasi ijo negak, kalau nasi ijo mah mantra nang lek. Ah, oh, pang berat ada pun mantra aja berat kaget mangku aja berat ini udah mantra. Dengan main keyboard langsung ku fokus. Nah, kayaknya tuh bisa kita aturan. Tadi gitu. Tadi apa ya bisa gitu, nah. Sing mantra yang mbok genah ini to ning utama. Oh, gitu. Aku genah mantra sing apa sing nawang yakin nih. Mbok ikatkan rajas tamas buyar tekang guna japa mantra yang kasani mur guna rajas tamas tidak ada gunanya puja dan mantra itu, tetapi keserakahanmu, kemarahanmu masih dalam hatimu terpendam sangat dalam. Makanya keikhlasan, ikhlas namanya. Penting ikhlas. Nah. Banyak-banyak sumirahmu. Hah? Mesti ikhlas nih mau punya kan kamu ini. Ini berapa gunanya kalau punya kan kamu itu manusia dengan manusia. Oh, gitu. Saya kan tipe yang cara cai ya. Karena kebetulan saya tadi kan komplain. Wah, kali pis lain beli tuh. Oh, ya gitu. Bang Prancis 1 juta sih bani. Iya, tuh cang apa dong tuh? Iya, cang. Itu utang ibam. Ada ini mau ada ulo, mau bangsat gitu. Tidak menang ini. Awak kedodong nak nih. Nah, pengorang man benah nih kan saya. Tadi udah mau tanya, nah. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati, dadong tiang. Awak, ada jeneng orang mesti sing dadong. Oh. Kapan tiba ajalku, gitu sing mesti dadong. Ping pidan kamaten tiange. Lek-lek dulu. Ku akan memohon. Titiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Ratu, Paduka Batara Batari sami, para leluhur sinareng sami aksi sembah pangubaktin panjak tamu singgih Ratu. Perti sedanan singgih Ratu sané mangkin nangun yadnya atma wedana kadi mangkin mugi-mugi labda karya dirgahayu dirgahayu. Wah, rasan pun. Mana pun nasi dilihat. Apa nunas pejelek jemon dadong mati dadong seken dadong. Done, dadong, dong, dong, mentut, dong, dong. Jelék ji bawané kadén cang mau mati dah. Dingeh cang makepret. Alin-alin sing ada. Malih siki Ratu, pinunas titiang mangkin sané pinih utama, Ratu. Apa kapinunas titiang? Titiang ngelah dadong niki manten mangkin malih siki. Maksud cina? Kenyel titiang sampun ngubuh ipun, diolah seneng. Cerewet. Mau apa kau bulu nasi, eh? Terus bani titiang dadong. Terus ci berpikir, ci gedé muni ya. Iya. Ci berpikir, ci berotak, ci apa dadong, apa dadong ngubuh ci, ha? Ci apa dadong, apa dadong ngubuh ci, ha? Cang juga beri. Tuh, nak ngomong. Yang sing dadong hidup sing kolon ci, teman. Hah? Siu bulan beling mémé ci kali ini kén nanang ci, eh. Lah sing dadong ngubuh pira ci sing dadi jelema ci. Tawang mémén ci gedé siu bulan kénkén nguluk sing dadong nyelamet mémén ci nglegadén ci dia tawang. Duh. Jembatan Bangkung, eh. Kira dadong oleh pipon, munyin kucit, munyin lari. Oh. Oe, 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 wék, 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 oe, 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 wék, wék. Dadong mulai sipanan, aduh, mantun dadong mau menganak diri tengah Bangkung ngejong ini. Barengan ci jak kucit ketahuan. Kau dengan ci cewek celeng gitu. Itu Cina jelas mana yang mati dadong, kau dia dadong apa yang nama sekah, ha? Kau dia mati dadong, dia apa nama punya satu wilayah. Dia udah diolas. Untung pakai dadong juga tahu, nah. Dadong aja. Mani dadong ka nunas ica, nu mati paksén dia dadi manusa. Dadong aja apa? Kal nunas pang dadi gumetak gunikit. Dadi apa? Kal balas dendam, dendam ci mati tanah makin banyak ditu, dadong ngolasan sakit atau dadong. Hah? Bangkén sini tanam urusin banyak dadong nunas dadi ulat kan ulat kematan si bungut sini berat lo. Wih, mau mesan dadong nih? Hah? Wih, udah sekat ini ngigel di tanah bang pesu nih kéné-kéné nah. Nah, yang begitu patuh pasti dong. Ya, itu dengan harus saksi, Bos. Nah, tuh pada di jalan masih hijau. Bén masih bédan mati tiang, tiang sing nyak nu mitis ke merjo patuh, nu mitis si keluarga, i dadong reru deh. Sabar ya. Siap, Banyi. Ketat nih milu-milu ke nyi. Dong, bukan oleh jani, cepekat keluarga dong, cepekat. Maksud si kénkén? Carik, eh, dong. Alas aja, aja. Dah. Carik di alas kedaton, ku ada pakai nenang si, eh. Tegal, eh, dong. Tegal, kok nak itu ngelang di Kota Tabanan. Tegal sing itu dong. Tegal Balerang, kok ada nang ngelang tuh. Sing Tegal Mengkeb tuh. Kan sing ada Tegal tuh yang Mengkeb tuh. Sing ada. Oh, ini jalan-jalan di luar nih. Oh, sudah kan dong, Mang. Ah. Gampang deh, manitas lemah aja ke tambah. Betul. Dadong maju di luar nanti. Nah, ini bukan patuh masih, aduh, buat aduh. Tiang nunas ijo, pét tiang nu mitis, mati ke merjo patuh, tiang nunas nu mitis ke merjo patuh, pang dadi siap. Udah dadi siap. Paman cang nyotot-nyotot uleg dadong rerode. Dadong rerode dadi uleg di semua ya. Licuk, licuk, licuk. Teko cang dadi siap. Kik, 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 kik. Tuh, tuh, tuh. Bangko, nasi mah uleg dadong rerode. Cang mati uleg dah. Mati uleg dah. Oh, dong, cai kal balas dendam. Mantap. Nah, ya, mati uleg dah, mah tekén siap, dah, dadong nunas ijo, kén Sang Hyang Yamo, ke di Yamo di Lombok. Hah? Pas itu, is, dadi lubak. Nah, dong, ya. Iya, jadi si dadi siap, medang, dadong dadi lubak, kali jep, kan, si. Kalau nengok, ikut si dadi siap, becaplok, dadong, ulo, dadong, papak, dadong, ketain, siap, mah, dadong. Mati siap. Eh, bangka. Mati siap. Ini ada orang hijau nih. Sangsot mas nih bungut nih. Oh, dadong dadi lubak. Hah? Nah, dong, mati siapa? Bén nu mitis. Dadi apa sih? Kalau dadi cicing. Cicing apa sih? Dadi cicing. Pas, cing lo jelema cicing, cing. Ini dadi cicing. Eh, cicing ibu. Aduh. Ya cicing. Mencai tuh dia dadi cicing. Saya cicing. Kamu cicing, dadong, dadong cicing. Aduh, Déwa Ratu, jelas-jelas saja berbeda, bapak niki cicing. Niki panak cicing, tiang dadong cicing. Ini kain cicing. Demen atiné dadi kain cicing. Nah, siapa, siapa? Cicing. Terus balas dendam ya. Aduh, dadong sing kal melukis deh. Wih, dadong kal dadi betara. Wih, betara apa nih? Dadi Sang Hyang Suratma. Gitu. Menurut kepercayaan agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang bertugas mencatat semua perbuatan manusia di dunia ini. Dadong dadi Sang Hyang Suratma. Ci dadi cicing, cai gitu. Sang Hyang Suratma dadong éro, aku dosa, aduh, kedosan ciné, dadi caput cang urip ciné, matiang cang ci, bangkona ci. Ini mati dong. Adat kan cicing sing numite. Adat. Oh. Oh. Ijo ada kain cicing numitis. Lolok cicing mara ada. Oh, dadong dadi Sang Hyang Suratma. Hah? Nah, yén begitu cang milu dadi betara né paling tegeh. Cai kal dadi betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa aja dong, Pak. Nah, cai dadi apa? Mahadewa. Dadong kal dadi Jodha Akbar. Laju ulah ya. Ke sinetron apa? Apa hubungané Mahadewa ajak Jodha Akbar, Jos? Baik, sing tawang cerita Jodha Akbar, tawang ki makna dalam cerita Jodha Akbar tuh. Nggih. Jodha Akbar tuh seorang istri, seorang permaisuri yang hebat dan bijaksana. Jodha Akbar lah penyebab kejayaan Jalaluddin menjadi raja diraja di Taj Mahal. Filsafatnya kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oke. Betul loh. Ini saya di Bali percaya Sang Hyang Trisakti. Oh. Kadang metakon kén cai. Ida Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Déwi Parwati. Loh, loh. Ida Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Déwi Saraswati. Loh, loh. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Hah? Itu Banyu Pinaruh. Oh, Saraswati memang ini Banyu Pinaruh. Cekok bongean. Ah, datang berapa ini? Hah? Lawan kain cicing ya? Nu lah bede, kang ide. Contoh aja pesawat di sampel, bunyi kemana? Weh, Déwi Sri Déwi Laksmi. Oh, Dayu Déwi Laksmi. Oh. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini adalah saktinya ibu-ibu sebagai pendamping, sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita itu. Oke. Tuh, nah, dong, ya, pembela wanita. Dengarkan, wahai laki-laki yang ada di Banjar Tanah Abang, di mana wanita itu dilecehkan? Ingat, di mana wanita itu? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Kan macam itu. Lo ngomong dah. Di sana akan menemukan kehancuran. Kehancuran. Dalam wiracarita Maharamayana sudah ada contoh wanita dilecehkan. Déwi Sinta diculik oleh Rawana. Apa yang terjadi? Yang terjadi? Negeri Alengkapura Rawana hancur lebur dan mati oleh wanita. Ah, ulu-ulu. Masa Déwi Sinta bakal culik aja. Hancur oleh Rawana. Culik aja. Dan sebenarnya namanya kayak cicing. Lah, ini nggak mau. Bapak-bapak laki-laki saktinya tuh nak lo, makin saktinya lo tuh bagaikan tanah. Oh, tanah. Tempat kehidupan. Sangkal madan tanah ibu ya nak lo, pemuda oko madan ibu. Apa tanam pecelak di tanah itu mentik. Mentik. Tanam cai nyelak punyan biu né mentik mau apa? Biu sing mungkin duren, impossible. Tanam nyelak punyan pa né mentik mau apa? Pa sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru, bapak pidan sosis celak aja ibu nih. Engkén? Sebulan panak legat gitu hebat seorang ibu, padahal semua sosis. Tapi sosisné sing celak tanem sing. Maksudnya? Nak dia nancit. Sing tanem sampai nancit. Oh, sosis dadong tanem ditu mé berat. Ci. Katanan jubah. Mémé lu, seseni berat anak. Dén cai nyongjong tanah. Cai, cai, cai. Sedalam-dalam nyongjong cai tanah apa pesu? Iya. Nah, itulah dapat dari tempat ini, air adalah sumber kehidupan, demikian juga pada seorang ibu. Betul. Ini orang menyongjong, bukan menyongjong apa pesu. Iya, itu maksud gua. Apa betul nyongjong itu? Iya. Air kehidupan. Betul. Tapi kan bedik-bedik. Jadi apa? Cerit, cerit. Oh, bukan. Jero mangku ngeceritang kita, cerit, cerit, cerit. Jero mangku ngeceritang kita, cerit, cerit. Jero mangku. Kita sing yéh. Sampun negatif, Bu, nggih, Bapak. Sampun negatif thinking. Yang raos itu nak ada positif. Kecil itu kecil dan tirta. Agama Hindu, agama tirta. Buddha yadnya, jadi gedén raga nangun yadnya, déwa yadnya, pitra yadnya, buta buta yadnya. Pemrakat, pemutusnya pastika tirta. Pitra yadnya, ya, manjegara gunung, ring yang ring merajan, pemutus tirta. Ingat cekuk kidungé. Turun tirta saking luhur, pemangkuné menyiratan mangulencok, muncrat munggul. Krik, krik, krik. Nah, ping telu. Tiga, ping telu. Pang luung iraga menyama braya ada désa adat ini di Banjar Tanah Abang, mara jak onyon rasa cerit, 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 cerit. Pasti kéto manik ka penegara gunung. Onyang keceritin. Keceritin. Besut kecerit, mara menék, ras batur suksma. Tis, tis, tis. Oh, malu dong mau kecerit. Ada nang tuun lagi mau kecerit, mara menék, tis. Dari rumah maksudnya. Maksudnya? Rumah kan mau kecerit malu. Maksud kecerit mara tis sasa. Ini maksudnya. Sing, kéto, Bo. Makecerit mara tuun, mara menék tis. Coba, cuma kéto, Bo. Maksudnya? Maksud makecerit itu mara nyak tis sasan. Apa satu tis? Nah, sing. Wéh, nak makecerit itu pang menyama braya kan maling ya gunung, diajeng ke beton di Bolawan, dia pasti udah onyong kecerit. Makanya besut makecerit rayu jak makejang mara matur suksma ring Sang Hyang Siwa Raditya. Tis, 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 tis. Ada nak menék cerit, cerit, cerit tengah dong. Pasti tis, tis. Bang, tujuannya, Bang. Panggung menyama braya pekedék pekenyung ini di Tanah Abang, lanangé lebih. Macam né kuang, né kuang. Alih né lebih banyak genep nak dua bhinéda. Oh, gitu. Tahu benar. Ini tujuan agung lah désa adat kukuh, désa adat banjar adat. Iraga menyama braya. Oh, gitu loh. Pancar sambal. Ya gitu. Maduk dadi besik, makejang merasa. Udah takon kenci bahan sambal apa? Kabio. Bawang. Kecuh. Cekok. Oh. Ambil sikit. Kesuno. Serai. Iya. Masako. Ah. Isen. Jaé. Kenyot. Ah. Kunyit. Yang kulit goréng dari besi apa dané? Sing nu madan uyah, sing nu madan bawang, sing nu madan kesuno. Coba aku besik, sét, yang banyak ada hijau di kota Tanah Abang. Eh, gue désa nanti di ko. Banjar Anyar. Banjar Anyar, oke. Kecamatan Sudah Barat, eh. Wah. Berdiri. Dukun pesawat. Tadi aku pada tahu. Oh, jadi paham kejang rasa, Bos. Manis. Lo, Bos, pakok. Lo, Bos, lalah. Lo, Bos, pahit. Apa makejang merasa to kéweh. Oh, gitu. Makané ngeraga ngelah jiwa sosial, raga membangun banjar adat. Nah, anak mula kéto, lebih tambah liu, miring aja liu. Betul. Bulan pané, bulan paso. Ada kéné, ada kéto. Tapi tetap iraga yang sudah menuju kebajikan, raga tanamkan itu untuk kehidupan bersama sebagai makhluk sosial. Ya. Itu pesalah. Kawan lah tuh sibuk keras. Oh, gitu. Kalau keras, ya punya aku pacaran, punya ya, so. Oh, gitu dong. Iya, tinggal gending, gending Ayu Ting Ting kan. Nah, gitu. Tawang ci gending sambal lado. Sambal lado. Sambal lalah. Sambal lado tuh sambal lalah. Ya, benar gending untuk menyindir aku di Bali, pun sing mekerah, di Banjar. Oh, gitu. Ah, nawang, iya gitu. Nah, gitu. Iya. Tapi anak bahasa Bali lah. Mesti bahasa Bali nih. Iya, lagu hidup di Bali, apa tuh kerinduan sama dia bahasa Bali? Gitu dong. Iya, Kang, ya nak ngaben ada lampion tuh lebih ke tekan. Di Cina. Lebih Bali tadi. Tamat burung. Agak damar isi dong. Yang siap isi, siap burung macam itu. Nah, coba aja siap. Kenapa damar isi, damar burung siap? Ini nawang siap burung ini. Ini nomor aja. Yuk, contoh aneh. Apa? Iya. Rado di kan. Inggris, Amerika, Jepang. Oh, anu biasa ini. Barongsai di Bali lagi. Baroket. Masakan masih kita capcay, teka di Cina, teka di Bali. Asam. Ah. Cuma aja kalau capcay, anget-anget kan enak. Oh, jajan ke Cina. Terus sih, kemana jauh tahu. Kawan anu kan lalapan kan beli dong si capcay kan. Mana lo kan? Ada yang bisa beli? Bisa, bisa beli. Lah, sambil baca gitu. Sambal, sambal, bara sambalado, terasa pedas, terasa panas. Sambel, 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 sambel lala. Merasa lala, merasa kebus. Ah. Sambal, sambal, bala sambalado, mulut bergetar, lidah bergoyang. Pakai dokang gitu. Apa, eh? Bibih dong, eh. Sing mau semprot tuh. Dokang mau Aing kan mulut sama itu. Sambal, sambal, bala sambalado, mulut bergetar, lidah bergoyang. Sambale, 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 sambal lala. Bungut magejeran, layahe slepan. Asal nanti. Layah maslepan. Anu bibe, bibe. Ya bungut ini. Bibe. Bibe magejeran. Layahe. Kema mai. Tadi bisa kema mai. Iya, nak ngigel, nak nu bergoyang, gitu kan kema mai. Bergoyang tuh kema mai. Kema mai. Lidah bergoyang. Bibi magejeran. Layahe kema mai. Mani anu tak melali layah kema mai, kema. Weh, ada layahnya gitu, dia orangnya boleh. Cuk pecalang layahnya. Cintamu seperti sambalado. Ah, ah. Tresnane sekadi sambalala. Ah, ah. Rasanya hanya di lidah saja. Ah, ah. Rasane tuah di layahe joget. Ah, ah. Janjimu seperti sambalado. Ah, ah. Semayone sekadi sambalala. Ah, ah. Enaknya hanya di mulut saja. Jani mulut di bibih dogen. Oh. Apa baca pada tu? Eh, otaknya lo tafsir, tafsir. Oh, yang gitu. Oh, gitu. Oh. Colak-colak sambalado. Celak-celak sambalado. Coba nyau masak celak-celak. Ah. Nyolek-nyolek tai belek. Nyolek-nyolek sambalala. Alamak, oe. Alamak, oe. Meme dong Dewa Ratu. Meme dong Dewa Ratu. Mama, meme. Alamak, mama. Mama, meme. Oe, ah. Oe Dewa Ratu. Alamak, oe, mama, meme dong Dewa Ratu. Tafsir, nah, eh. Alamak, oe. Meme dong Dewa Ratu. Dicolek sedikit. Kalau colek apa sih? Cuma sedikit. Tuah apa sih? Tetapi menggigit. Rasa macegur. Ujung-ujungnya. Muncul-muncul. Ujung-ujungnya. Muncul-muncul. Bikin sakit hati. Ngai sakit leper. Gablok ya. Ngai sakit kana tafsir. Sang kena dina. Kayak iki orena tafsir. Oh. Hi. Ujung-ujungnya sakit hati. Dadong, hé, hé, itu sambalado. Cintamu sambalado. Sama ni, sama ni. Sambelé, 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 sambalala. Marasa lala, marasa kebus. Sambelé, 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 sambalala. Pipih makejeran, layahé ngemoman. Rasane sekali sambalala. Hé, hé. Rasane dua di layah joget. Hé, hé. Semuanya sekali sambalala. Hé, hé. Jane dua di joget. Hé, hé. Nyolé, nyolé, sambalala. Mémé tante, mémé tante warak. Mémé tante warak. Nyungsep bungut. Kita mau beli aja gitu, udah dia ngantuk lah. Dia nih ngomong tafsir lah gitu nih. Entar setrum. Kumat, kumat. Ini namanya mana? Hah? Ini mana? Cang. Ah, bisa juga gending. Sekarang bisa gending. Gending apa nih? Gending apa nih? Mangkin, mangkin khusus untuk lelaki nih, laki-laki. Yang judulnya Lelaki Busek. Oh, apa judulnya? Lelaki Busek. Baru nih. Betapa kejamnya lelaki. Lelaki busek. Nih, nih, nih. Emang nih, nyi sing wani ya? Nyonyo nyi jobeten. Nyonyo kok jalan-jalan. Itu meneh. Emang nih jemoh nyonyo nyi. Ya, Lelaki Busek. Ya. Lelaki buaya busek darat. Ya. Mabading. Lelaki buaya busek darat. Mabading. Lelaki buaya busek. Bading, bading. Gending ni bading. Cukup wong ni ya. Lelaki buaya darat buset. Sambung juga kunci ilot sambung ini. Nah, untuk wanita juga. Nah. Untuk ibu-ibu. Penghormatan kepada para wanita, kepada ibu. Ungkapan terima kasih daripada anak kepada ibu. Kepada ibunya. Kenapa? Pengorbanan seorang ibu kepada anaknya yang berjudul Ya Ibu. Makan buah kates nang kata anak. Ngetohang urip. Oh, ibu. Dengarkanlah ungkapan perasaan anakmu ini. Sebagai ungkapan rasa terima kasihku padamu, oh ibu. Engkau bagaikan surya menyinari dunia.